Oipu Thanglam Manlun in UT with Legislature chule a Sixth Schedule noiya Territorial Council kivaihopna, kivaipohna chungchang ana seina hi tunikhon athah in velvetna ga nei leu hen akinom in. Hiche UT with Legislature kivaipoh dan hi ga ve leu hen. Legislature kivaipohna hi Indian danpi Article number 3 chule Article number 239A noiya kisemdoh kivaipohna khat ahi ti isuhmil lou diu ahi. Hiche kivaipohna sunga hi MLA 30 um ding, chule MLA thum Governor ahilouleh Central Government in nominate abol ding ahi. Party ho a kona atamkai penpen hon leader ding akilhen ding u. Hiche akilhengdoh pa chu Indian President in Chief Minister dinga appoint abol ding ahi. Chief Minister pan member 30 sunga kona 10% ti chu mi thum Cabinet Minister panmun toh dinga propose abol ding. Hichu President in appointment apeh kit ding ahi. Chuteng tahle kivaipohna, hiche kivaipohna UT in, UT kivaipohna in ahop gamsung chu Pondicherry model kivaihomna ahop ding gam ho hi government toh kinoptona dungjuiya mun chom, mun chom ti chu scatter location ahop thei ding tina ahi. Vetsahnan eihon imu diu hitaleh, Manipur sunga district chom chom ho ti talou, state chom chom a cheng Kuki ho jong ahop thei ding tina ahi jengin. Chule hiche UT thaneina ho hi ga ve kit leu hen. Member of Legislative Assembly in state list 2 and 3 dungjuiya, ti chu government in phalna apeh ho chunga dan le mol akisem thei ding ahi. Public order ti chu gamsunga chamna le bitna aum theina ding dan. Chuteng tahle kivaipohna le kivaihomna ding dan le mol akisem thei ding. Land law, gam hutupna ding dan, phaicham le thinglhang gam manchah ding dan, chule gamsung ga chi, muchi chivo ga soh ho kai tax lahna ding dan, chuteng tahle adang dang akisem thei diu. Healthcare gamsunga jalhang ngaichat, healthcare le sanitation chunga dan le mol akisem thei ding. Power le function ho, ano, chuteng tahle adang dang mi tampi chunga jong thil tampi akibol thei nalai ding ahi. Chuteng tahle budget lampang, hiche budget sem theina dinga hin UT with Legislature kivaipohnan kum budget hi akisem ding. Hiche budget chu central government pass abol kit nalai ding ahi. Financial autonomy langa hi gasei dinga hiche UT with Legislature kivaipohna sunga hin financial autonomy ichan ham aumin ahi. Ajeh chu central toh direct a kijop ahi jeh in, central in fund release abol chu akingah pana ding dang um talou ahi. Mo a Ministry of Home Affairs in akimanchah dan phatecha a avetsui ding ti thu ahin. Fund release kibol chu alhunna ding dola lhung jing ahin. Hijeh chu UT kivaihopna sunga hin financial autonomy aume kiti ahi. Ahile, anina dinga hin Sixth Schedule noiya TC kivaipohna ho hi gave kit leu hen. Hiche Territorial Council kivaipohna hi Sixth Schedule danpi Article number 244(2) chule Article number 275(1) noiya kisemdoh kivaipohna khat ahi. Hiche kivaipohna sunga hi ADC member 40 election kibol ding. Chule mi gup governor in nominate abol kit ding. Party atamkai penpen in leader akilhen ding, ama chun Chief Executive Member panmun atoh ding ahi. Autonomous District Council member 40 sunga hi Dy CM panna a mi 12 in Executive Member panmun alo thei ding ahi. CEM, Dy CM chule Executive jouse Governor in appointment apeh kit ding ahi. Chuteng tah hiche Sixth Schedule noiya dan le mol sem thei ding ho chu akhatna a Land and Natural Resources. Gam joh ding le peh ding dan. Non-tribal hon gam achoh thei louna ding dan, chule gamsunga cheng thei ding le chengmo ding dan le mol, phaicham le thinglhang gam manchah ding dan, chule twilam le water resource ho, hiche chunga dan ho jong asem thei diu ahi. Chuteng tahle anina ahin, Social Customary Law, pu le pa goulou dan, kichenna le kikhenna, ahiloule kidana dan, chule pu le pa chonna custom a culture venbit theina ding dan ho asem thei ding ahi. Athumna, local government, changtum kivaihomna akisem thei ding. Hitoh kilhona chu gamsung kivaipoh ahilouva le akitup theina dinga chu village level le town level committee asemdoh a, akivaipohna ding le akikhel ding dan jong asem thei kit ding ahi. Alina chu economic reputation law, gamsunga sumkolveina ho quality vetsuina ding dan, pamlang mi ho tichu non-tribal hon mun alo theina ding le alo theilouna ding dan asem thei ding ahi. Anga kitna chu public service, tichu damtheina dinga jalhang ngaichat, healthcare le sanitation chunga dan asem thei ding ahi. Ahile agupna chu gave kit leu hen, traditional leadership, pu le pa chonna dola haosa vaipohna le akhel ding tichu succession dan asem thei ding ahi. Asagina a legislative power. Hiche legislative power chunga ihin sei ho dan semna ding thaneina chu legislative power kiti chu ahitan ahi. Agetna chun judiciary power, council member hon village le district level a court asemdoh thei ding, hiche court chun kum 5 chan gotna peh theina tha anei ding tina ahi. Akona chun executive power, hiche primary school semdohna ding, dispensary ho semna ding, kailhang market semna ding, ngakol fishery semna ding, chule lampi road ho semna ding thaneina anei diu ahi. Asomna a chu kai tax lahna ding dan ahi. In le lou, gancha ho le gari chunga kai tax lahna ding dan asem thei ding u ahi. Chutoh kilhona chu non-tribal ho chunga jong kai tax lah ding dan asem thei ding u. Hichea ihin sei ho hi lhingkei vang hi jongle Sixth Schedule in tribal hina a gam venbit ding thaneina apeh ho chu ahi. Chuteng tahle budget chungchanga budget sem theina lampi ahin Council of Legislative Assembly in budget ni akisem thei ding ahi. Hiche budget teni chu khatna normal budget, tichu government service bol ho lhalo, chule alou theilouva peh dinga um revenue ho chu budget khatna che ding. Hiche budget chu Council of Legislative Assembly tichu MDC hon pass abol jeng thei ahi. Anina chun entrusted budget, chuteng tahle special operation plan development budget achoma kisem ding ahi. Hiche budget vang hi Council of Legislative Assembly in pass abol theilou ding, State Government, Manipur Assembly in pass abol kit ding ahi. Akibah louna ho chu tuhin achaina lam jong hitan tin gasei leu hen. Akhatna, UT kivaihomnan boundary lhekhenna ding thaneina aneiyin, TC in vang aneipon ahi. Anina, UT hi state a kona atuma kivaipohna ahin, TC vang chu state sunga kivaipohna ahi. Athumna, budget centre in pass abol ding ahin, TC a vang state in pass abol lou ding ahi. Sorry, abol ding joh tina ahi. Gavel sei kit leu hen. Hiche UT budget centre in pass abol ding in, TC a vang chu state in pass abol ding ahi. Alina chun UT fund centre in release abol ding ahin, TC a vang state in abol ding ahi. TC Territorial Council kivaihomna hi state boundary sukeh louva changtum kivaihomna khat ahin, financial autonomy vang aum thei pon, hijongle gam le go venbitna vang aum thei ahi. Tuni khon achaina video a isei nom chu, sopi u le nao, kanam mite, ipi dinga ilungneo ding u ham achuti a le na, political achievement baicha khena mu thei ahipon, kilungto tah a mano jing ding angai in ahi. Lungkhat in mano jing leu hen, alampi khat chu hung um thotho ding ahi dan hi ikinep lal lou diu ahi. Tunia video hichan a ding ana ngai kit tau tin, maban le video thah kimuto kit tau hite.